Àìná ni wọ́n máa kì í o. Àìná ni wọ́n máa kì í o. Àìná Orosun Ajíbọ́ba rẹ̀. Àìná ni wọ́n máa kì í o. Àìná Orosun o. Orosun ló lọ onígùdà ibi. Àìná oníkẹ̀kẹ́ lójú alẹ́pọ̀ oníkọlọ́ńkọlọ́. Àjínáwàrà Ajíbọ́ba rẹ̀ o. Ẹni bẹ́ẹ̀ kó tó ṣẹ̀ṣọ́. Egungun gbàǹgbà nísàásùn àjíjẹran tó tóbi. Ajíbọ́ba rẹ̀ o. Ẹni kò mọ ẹni mọ òkú. Ọmọ tó gbẹ́bí kọ́rùn látọ̀run wálé ayé là ń pè láìná Orosun onígùdà ibi. Àìná kówó lórí ó ń wọ́kọ̀ kiri. Tí bí òjò rọ́kọ̀ ní Àìná aládìẹ lọ́bà. Àìná rẹwà ọmọ ni lóní ìmọ̀rí ìbà lọ́dọ̀ gbogbo Àìná o. Àrí tó bá ń bi ọlẹ́rẹ̀ pé ta ló ń kẹ́wì yìí. Èmi á jí àmọ̀ súrátù ìkẹ́ ànábì náà ní ọjà rẹ̀.